Akken wen-d-nɛeggen, yakan srid si Radio Tizi Uzzu, akken ma d 12 n wass, am leɛwayed n yal lexmis, d tadwilt n tcerɛit, i ṣṣbeḥ-agi dɣa, ttiɛad akked Ccix Burbya, i d-yettasen di yal ttiɛad akka kra. D tamerbuḥt lɛid-inek, mreḥba yes-k. بارك الله فيكم. Lɛid tamerbuḥt i kunwi irkelli, Radio Tizi Uzzu. Lɛid tamerbuḥt i nessaram i yimsefliden merra, d wigad merra d-iqqimen d wahid-nneɣ akka alma d 8 n yiḍ. Agad abeɛda ara d-islen akka imir-a tadwilt-agi n tcerɛit, tuɣem tannumi d tedwilt, nerǧu isawalen-nwen ihi, srid si Radio Tizi Uzzu, sneɣ-as yid-wen Ccix Burbya ara d-yerren ɣef yisteqsiyen-nwen i ṣṣbeḥ-agi. Asiwel amezwaru, mreḥba, lɛeslama. Allah yesselmek, ɛla xir fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen. Lɛid tamerbuḥt, Ali. Leɛnaya-k, tneqseḍ kan i ṛṛadyu-nni, akken ad nsel akken ilaq. Yerbeḥ, yerbeḥ, aql-i daxel tkeṛṛust, izmayen. Bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ kan, ad steqsiɣ ccix di leɛnaya-m. Anɛam, Ali, atan ɣur-k. Nɛam, waḥed 35 sna ayagi, yiwwas nettɣizi aẓekka. Xali, ad t-yerḥem Ṛebbi. Di sin yid-neɣ, yeṣbeḥ-d di mois de juillet, mois d'août, Allahu aɛlem, yeɛni. Ur nezmir ara di sin yid-neɣ, nruḥ nečča Remḍan, nruḥ nefṭer normal. Ur ẓriɣ ara d acu i iwulmen, yeɛni, ad t-xedmeɣ, ata wayen yellan, ur ẓriɣ ara ma ad yeɛfu Sidi Ṛebbi ameɛzuz, neɣ ur ẓriɣ acu ad d-iniɣ, hata. Wagi d aẓekka ad nettɣizi di sin yid-neɣ kan, ha? Hata usteqsi-inu. Tanemmirt a Ali, ruḥ di lehna. Ṣaḥ. Asiwel nniḍen dima nettraǧu-ten ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Asiwel nniḍen. Lxir. Ḥmed, Ḥmed seg At Menzar, sɛiɣ asteqsi i Ccix Burbya. Ulac aɣilif a Ḥmed, ṣaḥ lɛid-ik. Ṣaḥ lɛid-nwen. Ɛid-nwen mubarak, ncallah. Assalamu ɛlikum, s lxir a Ccix. Ṣaḥ lɛafiya, slama. S lxir Ccix Burbya, labas ur k-yuɣ wara? Lḥemdullah. Lḥemdullah. Bɣiɣ ad ken-steqsiɣ ɣef yiwen usteqsi, aṭas, normalement, sɛiɣ t-id-poziɣ ssmana-nni iɛeddan, u yugi ad iɛeddi tilifun. Ɣef lɛid, ɣef tidak i zellun iɛejmiyen. Naɛam. Aṭas, aṭas, aṭas i yellan, ɛni, n wawal fell-as, llan kra ad jemɛen si 4 4 imelyunen, 5 5 imelyunen, ad d-aɣen aɛejmi di tlata, neɣ di xemsa, neɣ di sebɛa. Neɣ ilaq d yiwen ara t-yaɣen, ad d-yawi widak ara yettekkin yid-s. Ur neẓri ara amek, aṭas n wawal i yuzzlen ɣef ccɣel-agi. Ya Ṛebbi, ṣaḥa ya ddin, barakallahu fikum. Ṣaḥ. Ad ken-tcebbḥem. Amin. Ṣaḥ. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna Ḥmed. Asiwel nniḍen, Malika, lɛeslama. Alo, ṣaḥ fell-awen. Tamerbuḥt lɛid-im, Malika. Ṣaḥa lɛid-nwen. La, tamerbuḥt ula d kemm. Asteqsi-inem a Malika? Asteqsi, j'aimerais bien ma ad d-isel wagini, faut pas thedder akini, bac ad d-yerr ccix, ad yefhem mliḥ ṣilat ṛṛaḥim. Naɛam, am d-nsel a Malika. Voilà, baba-yagini yeǧǧa yemma-s, yeǧǧa, ssawleɣ déjà, mais j'aimerais bien ccix-agi ad t-yeḥḍer akken ad yefhem mliḥ acu d lwaldin, acu d dderya, acu, parce que yeǧǧa warraw-is, yeǧǧa yemma-s, yeǧǧa akk, ddunit-is ad telḥu s ccuruṭ. Ccuruṭ, ilaq ma tuɣaleḍ s ccerṭ, ilaq, tura nekkini, yeǧǧa-yi yemma-s, Ṛebbi di zewǧeɣ, yeṣerf ara fell-i, jamais ṣerf fell-i ula d duru akkenni akka. Jamais zewǧeɣ yeqḍi ara kullec. Ccɣel d lejdagi d-yeǧǧan ukelli. Akken ɛefseɣ ɣef wul-iw, uɣaleɣ ɣur-s, ma tuɣal d yemma-s-agini, ɣas mačči ɣef wudem-iw kan ḥawa, ma yuɣal d aɣan ad yuɣal ɣef yemma-s, ad yuɣal ar yemma-s, ad ikkes akk cceḥna-nni, bɣiɣ ad iṣfu di lǧennet, ncallah. Imi netta yebɣi ara, ilaq yemma-s-agi ad s-tefk akk iṣurdi. Ayen akken yeqqim akk, ur tluɛa ara acḥal-agi, ad teɣrem, ccɣel leɣrama, la process, tefk iṣurdiyen akken ad yuɣal ɣur-s. Yeɛni, yedda di lbaṭel, tameṭṭut-is diɣen, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, tameṭṭut n baba-agi-nni, dépassé les limites. Mačči d tameṭṭut akk yelhan akk. J'aimerais bien ccix ad d-yehder, neɛya nesɛef-itt, uɣaleɣ, neɣ maɛlic, d tameṭṭut n baba, maca tuɣal, nuɣaleɣ, ɛefseɣ ɣef wul-iw, ur yi-tṛebba ara, ur yi-texdem, akken yeɛni tečča aɛrur-is, tečča, ssufɣen-aɣ seg uxxam, tḥerm-iyi seg baba, tḥerm-iyi seg watmaten, tḥerm-iyi seg ayen yesɛa baba, kullec tḥerm-iyi yes-s. Yeɛni, taqsiṭ tɣeddit mliḥ, mais, Déjà, j'aimerais bien ccix ad d-yehder, ad t-id-yewḥu ubrid lɛali, ya Rebbi, incallah, ad yili yettḥessis-d i l'émission-agi-ni, incallah. Tanemmirt a Malika. Yeɛni, acḥal iberdan, yeɛni, nsiya t-id-nesseqɛed, taɛmumt-a ɣur-s, ruḥ nekkini, gma, ḥaṣul, s acu s-d-newwi ara. Yeɛni, ruḥeɣ même ar ccix lǧameɛ n Arabbu, nniɣ-as, ḥkiɣ-as, yeɛni, acu yexdem, iruḥ ara ɣur-s, ur ufiɣ ara win ad s-yehḍren, akka s-yini, imeddukal-is kif kif-iten, nekk d wid yeǧǧan timura-nsen, ḥaṣul, ur nufi ara win ad s-yehḍren, amek ad s-nexdem lḥal, amek ad s-nexdem, yeɛni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i l'émission-agi-ni, yettwaṭṭef Rebbi di leɛmer, ncallah. Ncallah, tanemmirt a Malika, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen yid-neɣ Ḥsen, taṣebḥit-agi. Ṣaḥ lɛid-ik a Ḥsen. Ṣaḥ lɛid-nwen irkelli, xir fell-awen. Ḥsen-inek. D acu i d asteqsi-inek a Ḥsen? Bɣiɣ ad s-fkeɣ kan asteqsi d amecṭuḥ i ccix, ccix. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a ccix. Naɛam. Smi tura, acu la différence yellan gar lmasiḥ akked les musulmans à peu près. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, axaṭer nekk ad ttwaliɣ inselmen, akka walaɣ, akka leɛqel, akka ad d-fkeɣ, akka walaɣ, ccɣel, ma bɣiɣ ad d-iniɣ, ttcekkiren aṭas iman-nsen. Ad yi-semḥen kan, ttcekkiren aṭas, xaṭer sɛiɣ imeddukal-iw akkagi, c'est des chrétiens, llan les musulmans, nekk ur sɛiɣ dima de préférence axir les chrétiens wala les musulmans, d'un côté, ad yi-semḥen kan. Xaṭer d ayen ila, xaṭer ibrahim ddiq ur tettafeḍ ara. Maca tura txedmeḍ lḥaǧa kif ur tettafeḍ ara, mais d akken zemreɣ ad d-iniɣ. Ad tkellmeḍ di tmeɣri n ccix Ḥsen. Tanemmirt ɣef yisteqsiyen-ik. Ad d-nerr ar wigi qbel, ccix Burbiya. Sin ɣer-sen nuɣal ɣer yisteqsiyen nniḍen, srid s Radio Tizi Uzzu. Asteqsi amezwaru n Ɛli, yenna-k, yerra-d tadyant n 35 iseggasen-agi tura, yenna-k neqqaz yiwwas aẓekka, nekk akked yiwen umeddakel-is, yenna-k ur s-nezmir ara ad isin yid-neɣ, kkren ččan Remḍan, d acu zemren ad t-xedmen s wussan, Ccix Burbiya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Di tazwara, ncallah, lɛid-agi d lɛid tamerbuḥt, ncallah. Ad d-yawin lxir, lehna i tmurt-nneɣ, i temnaḍt n Leqbayel s lxuṣuṣ. Ad d-yawin lbaraka tani i tedwilt-agi, ncallah. Ncallah. Aseqsi n Ɛli, d aseqsi, yeɛni, yesɛan, yeɛni, icudd ɣef, yeɛni, umuqran, yiwen n wugur akken yezmer ad yaf yiwen ma yili yuẓam. Yeɛni, amek ma nefhem, yeɛni, tamsalt-agi 35 sna fell-as. Yenna-d, yeɛni, llan, yeɛni, xeddmen aẓekka ur zmiren ara, xaṭer rubbama amek i d-yenna, i d-ihḍer di juillet, yeɛni, rubbama yeɣli-d Remḍan di lweqt yewɛer, ma lxedma akkagi déjà, yeɛni, di lweqt-agi n août, juillet, yettiwɛir, yeɛni, wakken ad yuẓam yiwen. Tura ma yella nefhem belli ur s-zmiren ara, wwḍen anda, yewweḍ anda, ukan ur yetteswa ara cwiya n waman, neɣ ad yefsex, iswa aman, wagi Rebbi sebḥanu ur yečči ara Remḍan. Ur t-yečči ara xaṭer ur yeɛmed ara, ur yesɛi ara nniya. Kan yeẓra belli ad yaweḍ ar wannect-agi, tili ur ixeddem ara lxedma-nni. Walakin rubbama yufa-d iman-is anda ur yezmir ara, yeswa aman. Ur yesɛi ara lkeffara, ncallah. Ur yesɛi ara lkeffara, ur yezmir ara. Xaṭer lkeffara-agi ilaq ad tili nniya, ilaq ad yečč-it yiwen s nniya, s nniya. Ma akkagi kan, yeɛni, lɛulama. Tura ma yebɣa ad issečč lfuqara, ad yefk akkagi tura, ḥaǧa yelhan. Wagi ḥaǧa yelhan, umeɛna bac ad d-nini yesɛa lkeffara, ur yesɛi ara lkeffara. Ur yesɛi ara lkeffara, ncallah. Asteqsi wis sin n Aḥmed seg At Zmenzer ɣef widak izellun iɛejmiyen i k-yenna, yenna-k kul yiwen d acu d-yettawi, kul yiwen d acu d tamuɣli-s, wa yeqqar-ak ilaq ad sduklen idrimen, kul yiwen ad d-yefk cwiṭ bac akken ad t-id-aɣen ɣef tikkelt, wa yeqqar-ak ilaq d yiwen ad t-id-yaɣen, ad d-yernu wiyaḍ ar ɣur-s, d acu d tamuɣli-k? Barakallahu fik, wellah ar tamsalt-agi teshel mliḥ. Merra, merra llant kra n temsalin di ccreɛ, sehlent, medden ttɛeqqiden-tent. Yeɛni, on complique. D awal, tikwal. D awal ttkomplikin. D lḥaǧa isehlen mliḥ. Tura ma d axerfi atan iban. Yiwen ilaq ad t-izlun, nniya, ilaq ad yiwen ay yesɛun nniya, lajer-ines d yiwen, ishel. Ad tefkeḍ yiwen idrimen, neɣ d lhadiya, neɣ d ṣṣadaqa, kada, walakin mačči d l'uḍḥiya, atan tban. Ma yella d lbaqar meqqren, yeɛni lmal-agi ameqqraḥan, ama d azger, ama d tafunast, wagi atan iǧuz ar imusnawen, i wakken ad cerken medden deg-s, ama tlata, ama rebɛa, ama xemsa, ama setta, ama d sebɛa. Iǧuz. Faut pas compliquer. Sebɛa-yagi akk sɛan nniya, xemsa-yagi sɛan nniya, 3 melyun i d-ifka yiwen n sin, maɛlic, xemsa, rebɛa, kif kif. Lmuhim, yeɛni, ad cerken, iǧuz. Atan le principe. Le principe, ad cerken deg uzgar neɣ di tfunast, kul yiwen yesɛa amur-is. Kul yiwen, nniya ad sɛun yakk nniya. Xaṭer tagi kul yiwen yesɛa nniya n l'uḍḥiya. Wagi yesɛa nniya, wagi yesɛa nniya, ad awin akk lajer. Donc, c'est très simple. Donc, ma yella ad ruḥen ad zlun, effectivement, yiwen ad t-izlun, mačči sebɛa. Wagi d timezlit. Walakin nniya n l'uḍḥiya, yakk sɛan nniya i wakken Rebbi ad sen-d-yefk lajer belli xedmen, umeqqaren zlan tamezlit n l'uḍḥiya i wakken ad awin lajer. Am win ad t-izlun, yezmer mačči même pas d nutni sebɛa, yezmer d yiwen nniḍen ad d-awin, ad t-wekklen ad t-izlu, ad d-awiḍ abucri ad t-izlu. Wagi ulac muckil deg-s. Lmuhim ad yili winna ad yini bismillah wa ṣṣalat, Allahu akbar, u intahat lqaḍiya. Idan ukan xedmen, iǧuz, iṣeḥḥa, ulac yeɛni ɣef acu yiwen ad s-ikcem ugur neɣ acu, yeɛni kulci iṣeḥḥa, yeɛni kulci dagi. Iǧuz yeɛni, ma kac muckil. Même lɛaded-ines, llan kra yeqqaren ilaq ad yili impair, tlata, xemsa, la. Ulac lḥaǧa i d-yennan akka. Lmuhim yella ur ilaq ad idipasi sebɛa. Sebɛa ur ilaq ad yili plus, yeɛni, ama sin, kečč akked gma-k, neɣ tlata yid-wen, rebɛa, la famille, maɛlic, wagi irkelli iǧuz, yeɛni. Asteqsi nniḍen n Malika, temmeslay-d cwiṭ ɣef baba-s, tenna-k deg wasmi fakken lefhama ccix iɛawed zzwaǧ, tesɛa tameṭṭut n baba-s, tenna-k baba-yagi niɣ yeǧǧa arraw-is, yeǧǧa yemma-s, yiwen ur d-isteqsi fell-as, ur sen-igi ara leqrar, d acu i s ara tweṣṣiḍ, d acu ara twellheḍ si Ṛadyu Tizi Uzzu. Barakallahu fik. Wellah ar wagi d ugur. Xaṭer ilaq d tadwilt ad d-thedreḍ ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Aql-aɣ di lɛid. U lɛid, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, acu, yeɛni, i yelhan irkelli di lɛid. D aẓar, d iẓuran, ma d-nnejmaɛen akken i tawacult. Imagine tura d wagi d ɛemmi-k, wagi d mmi-s n ɛemmi-k, wagi d gma-k, wagi d arraw n gma-k, ad d-nnejmaɛen irkelli akken. Ulac, yeɛni, lḥaǧa yifen annect-agi. Lɛid, akkagi, i nɛac akkagi, normalement, ad nili nɛac, meqqaren, ṣilat ṛṛaḥim-agi. Nɛac. Win iɛacen yezmer ad iɛac ass-agi, azekka, slazekka, axaṭer mazal lgul-nni n lɛid. Ad tzureḍ, wigad i k-yettilin, ad d-asen ar ɣur-k, ad mlilen akk akkenni, ad fetren deg yiwen umkan, magi ça se passe pas toujours akkagi. Ttwasen-d medden ula si berra tmurt, i wakken ad ḥeḍren, ad ḥeḍren lemɛun-agi. Si Fransa, si Kanada, acḥal i nessen s Leqbayel, usan-d si berra, i wakken ad ḥeḍren 3 ayyam, 4 ayyam. D lḥaǧa igerrzen mliḥ, mliḥ. Amek keččini deg d-ḥekku ɣef yiwen i yellan d tama n yemma-s, u ihedder yid-s. Yettraǧu kan ad s-d-tefk idrimen. Neɣ d tameṭṭut-is, ur yettenfaq ara fell-as, ur yettṣerrif ara fell-as. Wagi ma i d-ittessel, ilaq ad s-d-yini, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ɣef nnafaqa kan, yenna-d: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت أو من يعول. Ddnub annect-inet ur tettṣerrifeḍ ara ɣef tmeṭṭut-ik, ɣef tawacult-ik. Ddnub annect-ilat. U Ṛebbi yeqqar-d, yeɛni, ɣef ṣilat ṛṛaḥim-agi, win yebɣan ad s-issuɣzif Ṛebbi di leɛmer-is, فليصل رحمه، من شاء أن ينسأ في عمره فليصل رحمه. Yunsa, ad iḍewwel Ṛebbi di leɛmer-is. Ma truḥeḍ ad tẓureḍ wigad i k-yettilin, s lxuṣuṣ tayemmat, ababat, neɣ ɛemti-k, neɣ tiwelliyin, weltma-k, irkelli tesɛiḍ aṭas, aṭas, aṭas n lfaḍail. Mačči lajer kan, ula, yeɛni, atan lḥayat-inek, tudert-ik, Ṛebbi ad tt-issiɣzif. Yeɛni aṭas n lumuṛ, ilaq, yeɛni, wigad, ilaq ad nerr aḍar deg wannect-agi, tesɛa aṭas, aṭas. U ma yella ass-agi ulac ṛṛaḥim akka, azekka, ula d lgul-nni, yeɛni, n ddunit ur teswa ara. Ma yella teǧǧiḍ baba-k, neɣ teǧǧiḍ yemma-k, neɣ teǧǧiḍ gma-k, neɣ weltma-k, daymen c'est des remords de conscience. Yeɛni, deg uqerruy-ik ad d-tiniḍ, wala, toujours, truḥ ad teṭṭseḍ, mazal ad ixeddem deg uqerruy-ik. Umeɛna, walakin ma yella nnejmaɛen-d irkelli annect-agi, tiwaculin-agi irkelli, yeɛni, wid i k-yettilin irkelli merra, sans exception, si lǧiha n baba-k, si lǧiha n yemma-k, wagi, yeɛni, ddin-nneɣ iweṣṣa-d aṭas ɣef wannect-agi. Armi asmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekcem ar Lmadina Lmunawwara, yenna-yas yiwen uṣaḥabi: "D acu d amezwaru i d-yenna Nnbi ucbiḥ, acu-t?" Yenna-yas: "والله أول شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال", yenna-yasen: "أيها الناس أفشوا السلام." Ḥaǧa tamezwarut i d-yenna Nnbi mi d-yusa Lmadina Lmunawwara, tamdint n Nnbi ucbiḥ, yenna-yasen: "Ay imdanen, ay imdanen, fkem laman, ssilm, laman i medden. أيها الناس أفشوا السلام، أطعموا الطعام, ɛawnem wigad imeɣban, wigad ur yessinen ara, وصلوا الأرحام." Yenna-yasen, yeɛni, ayen icudd Ṛebbi subḥanu, balak ad t-tgezmem, صلوا الأرحام. Yenna-yasen: "وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام." Yenna-as: "Ẓẓallem i Ṛebbi subḥanu, mačči wakken ad d-twalim iman-nwen deg yiḍ, s lxucuɛ i Ṛebbi sebḥanu, atan ad ken-weɛdeɣ belli ad tkecmem lǧennet. Wigi d imezwura i d-yenna Nnbi ucbiḥ, صلة الرحم. U Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d, wigad, yeɛni, ikefren, i igezmen iẓuran-nsen, amek nettwali di tmura n ddaw d aceddin, ad tafeḍ, si le début, kul yiwen ad s-yini keččini ruḥ, c'est l'individualisme, kul yiwen, nekni non. Nekni d inselmen, u ddin lislami d ddin imezwura, ddin Sidna Musa, Ibrahim, yakk wa icudd ar wa, lanbiya wa d gma-s n wa. Yella ɛmer tafeḍ wa yegzem i wa. صلة الرحم-agi mačči d Nnbi ucbiḥ i tt-id-yewwin, tella si zik. U Ṛebbi qal-d yiwet l'aya: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله. Widak i igezmen iẓuran, الذين قطع الأرحام. Ini-as: أولئك لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Ṛebbi sebḥanu, wigad-agi ilɛen-iten, wigad i igezmen tawacult, wigad yeɛni ur ttẓurun ara, wigad yeǧǧan imawlan-nsen, widak yeɛni ur nḥerwan ara di dderya-nsen, wigad-agi atan Ṛebbi yeqqar ilɛen-iten, ssufeɣ-iten s ṛṛeḥma-ines. Ɣef wannect-agi yeɛni nekni daymen nettweṣṣi-d صلة الرحم, صلة الرحم, صلة الرحم. C'est très important. Même llan macakil, même llan uguren kada, ilaq ara ad tgezmeḍ. U ṛṛaḥim tettwacudd ar lɛerc n Ṛebbi sebḥanu. Teqqar-d, yeɛni tessawal i Ṛebbi, teqqar-as a Ṛebbi, yeɛni, صل من وصلها واقطع من قطعها. Gzem, gzem, acu lmeɛna-ines? Gzem-it si ṛṛeḥma. Ma yella tgezmeḍ, Ṛebbi ad k-yegzem si ṛṛeḥma. Ncallah, argaz-agi, ɣef acu d-hḍer, yesla-d akk awal-agi, ncallah, u d lḥaǧa ilaqen ad d-nini, u tadwilt-agi, d wagi d iswi-ines. Barak Allah fik. Ɛad i k-steqsiɣ, mbeɛd wagi, d lxilaf gar Lmasiḥ akked yinselmen, wagi d-yefka dɣa Ḥsen, yal wa d tamuɣli-s. Ṣṣeḥ, tadwilt-agi nekni, yeɛni, daymen telha, ad jaweb akk ɣef iseqsiyen sans tabou, amek i qqaren. Mačči yiwen ad iwali akkagi kra n lumuṛ ur llan ara d inselmen, ad k-yini lmefruḍ inselmen ad ilin sɛan laxlaq, sɛan ssuluk, sɛan ttrebga, sɛan kada, ih, winna ṣṣeḥ. Ilaq ad yili akkagi ineslem. Ad d-inin akkagi, sans, amek i qqaren akkagi, bla ma nesɛa lɛuqda, sans complexe. Ilaq ineslem ad yili ad d-yefk ṣṣura yelhan. Walakin ma d-yini belli acu lferq yellan, nekni ntabaɛ Lmasiḥ, ilaq ad nettu. U Lmasiḥ netta d-yeqqaren, semḥem i medden amek i ḥemmlem ad awen-semḥen. U Ṛṛasul netta d-yeqqaren, اعفو على من ظلمك. D gma-s, Sidna Lmasiḥ akked Ṛṛasul Muḥemmed d atmaten. Kif kif. Fac tagi win itebɛen wagi, fi lḥaqiqa itbeɛ wa. Tagi di temsalin, yeɛni, i yellan u mazal-it ar tura, ama di Linǧil, ama di Tawrat, ama di Lqur'an. Timsalin yeffɣen si zik ur llant ara, tagi d nekni ur tent-nettqbal ara. Même akken wagi yelha, d ṣṣeḥ, walakin nettqbal jamais s-nni Ṛebbi yesɛa mmi-s. Tagi d tamsalt nniḍen. Wagi tamsalt, yeɛni, n ssuluk, laxlaq, ukli, nekni, am imasiḥiyen, am iwdayen, am kada, ilaq ad nesɛu ssuluk n lanbiya, laxlaq, ttrebga igerrzen, lɛali. Walakin di lɛaqida, di liman, leɛmer yiwen n nnabi d-yusa yenna-yasen Ṛebbi yesɛa mmi-s, leɛmer. Sidna Ibrahim Lxalil iɛedda yenna yesɛa mmi-s? Abadan. Yenna-yas Ṛebbi d-ixelqen igenwan, d Ṛebbi d kulci. Sidna Musa, nnabi lɛaḍim, yenna-yasen Ṛebbi yiwen i yellan. Uqbel-is Sidna Nuḥ, ɛalayhi ssalam, nnabi ɛaḍim, 950 sna, yenna-yasen Ṛebbi yiwen i yellan. Idan nekni Ṛebbi yiwen i yellan. Qaḍiyat liman u lɛaqida, nekni ulac, yeɛni, amek i qqaren, tanazul fell-as. Tagi tban, tagi d Ṛebbi kan i iḥasben yiwen. U win yeffɣen, yeɛni, ubrid, Ṛebbi tani ad t-iḥaseb. Tagi, ama nekni, ncallah, ad nili di mustawa. Tagi ad as-nini wagi, ncallah. Ncallah, Ccix Burbiya. Mazal dima yid-wen akka arma d 12 n wass, ɣer isawalen-nwen, 0 25 22 90 41, 0 25 22 90 44. Asiwel nniḍen, ɛeslama. Ɛeslama fell-awen. Ṣaḥ lɛid, ma Ḥasina, sneqs-as i ṛṛadyu-nni, ma ulac aɣilif. Ṣaḥ lɛid-nwen. Nɛam, nekk bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Ṛṛadyu-nni ya Ḥasina. Yelli tella di Kanada, terfed tadist, ṣafi d Remḍan-nni merra ur tuẓam ara. Tella tettini, tettarra, et tout. Umbeɛd tura testeqsay-iten-id daymen, amek tura ur tezmir ara ad tuẓem, puisque attan s tadist ur tezmir ara ad tuẓem, yerna dinna di Kanada ur sen-ttɛemmiden ara. Ṣafi tura ma zemreɣ ad ṣeddqeɣ dagi fell-as, neɣ ad terǧu alamma teḥya, alamma terba-d ad teɣrem, neɣ ur ẓriɣ ara amek, ɣas seqsiɣ ccix amek ara yi-d-yini. Ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant a Ḥasina, sliɣ ad testawel n ṛṛadyu. Lxir fell-awen. Ɛeslama Ḥǧila, lɛid-im tamerbuḥt. Ajmaɛin, ṣaḥ lɛid ula kunwi. Aseqsi-inem a Ḥǧila. D'accord. Aseqsi amezwaru, win yessirden aḥiḍ. Ma ilaq ara yeṭṭef lḥaǧa nniḍen, tma yeṭṭef akka taɣawsa axir. Tfehmeḍ-iyi-d? Ur d-nefhim ara akken ilaq a Ḥǧila, ruḥ kan s leɛqel, yeɛni. Win yessirden bac akken iruḥ ad iẓẓal. Mu ilaq ara yeṭṭef taɣawsa akka di, taɣawsa, lḥaǧa, lḥaǧa. Asteqsi wis sin, llant snat taytmatin, llant imdukal-nsent. Yiwet tsellem fell-as, tayeḍ tefka-yas afus i umeddakel-is. Après, ta teqqar-it, d ayen txedmeḍ kemmini, ay d leḥram, ayen xedmeɣ kemmini, xaṭi. Ǧilal, ɛni ma d-tɛawdeḍ, ruḥ kan s leɛqel kan. Bas, llant snat n taytmatin sɛant imdukal. Après, yiwet, asmi temlal yid-s, tsellem fell-as, temsama neɣ xir? Tayeḍ-nni tefka-yas afus, mbeɛd tura, ta teqqar-it i tayeḍ, taytmatin-nni, teqqar-as, ayen xedmeɣ kemmini leḥram, ayen xedmeɣ kemmini xaṭi, mačči leḥram. Acu leḥram, acu? Imi tsellem fell-as, waqila. Imi tsellem fell-as, tefka-yas afus, aqim d akk. Aywa, kan d asteqsi-inu, ḥaca kenɛana. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna. Allô? Axir fell-awen. Ɛeslama-inek, ṣaḥ lɛid-ik. Ṣaḥ lɛid-nwen, ṣaḥ lɛid-nwen akked iselman akked. Ṣaḥ lɛid-ik, Ccix Burbiya, ṣaḥ lɛid-inek. Ṣaḥ lɛid-ik, incallah. Wa akka seqsiɣ a Ccix, nesɛa yiwen ɣur-neɣ di lvillage-nneɣ di taddart. Ala wagi d amẓallu, yessen ddin, yessen kullec. Ala ma d-nettqaɣus, neṭṭef as-ini axir, ad isusuf, ad ixezzu. Bɣiɣ ad ẓreɣ kan est-ce que yella ccɣel-agi di ddin neɣ ulac di ddin. Anɛam. Voilà. D ayagi bɣiɣ ad seqsiɣ a Ccix, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Asiwel nniḍen? Anɛam. Allô? Ala xir fell-awen. Ɛeslama-inek, xir, xir. Anɛam, ih. Ma ulac aɣilif, sɛiɣ asteqsi i Ccix. Aql-ak srid, a gma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. La yiwen, ɣef leɛcur. La yad, est-ce que Ccix, ay d-yini, est-ce que yezmer ad t-nmudd i tmeṭṭut-is? Acu, acu? Anɛam. Acu ay imudd? D acu ara imudd, d acu ara ifek? Leɛcur, leɛcur. Est-ce que yezmer ad ten-imudd i tmeṭṭut-is? Ad ken-iɛin Ṛebbi. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna. Ṣaḥ ɛidkum. Ɛebdellah, ṣaḥ lɛid-ik, lɛid-ik d amerbuḥ. Incallah, lɛid akk lmumnin anda llan. Incallah. Ṣaḥ lɛid, Ccix Bubi. Asteqsi-inek, a Ɛebdellah. Kif ad d-iniɣ belli tagi, aɛejmi akka teqqar akkagi. Ad qqaren kra n werbaɛ, kra n ccyax, ǧuz lmalaki, d win yeqqaren d leḥram daɣenni. Yeffeɣ-d ussan-agi, partout, même di Tuggurt, nesla di Tuggurt, ukli, ad qqaren belli d leḥram. Ala, ur ẓriɣ ara amek. Ay qqaren ma akken ǧuz lmalaki. Acu d leḥram? Acu d leḥram? Acu? Leḥram, leḥram aɛejmi, leḥram aɛejmi-agi, ilaq ad ikerri kan, ma ulac xaṭi. Nɛam? Aha, nesla-d aseqsi-inek. Nefhem-d aseqsi-inek, a Ɛebdellah. Aseqsi-inu, est-ce que ẓriɣ, est-ce que ṣṣeḥ d leḥram, neɣ? Anɛam. Tanemmirt. La wen-d-yeqqar ǧuz lmalaki, wihin, wihin, ur ken-fhim ara. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Ɛebdellah. Ruḥ di lehna, ad nerr ɣef yisteqsiyen ihi sɣur Ccix Burbiya. Ḥasina, d aɣ-is ara d-nezwir, tenna-ak yelli-s la di Kanada, terfed, asmi terfed setti-s tečč Remḍan, tenna-ak amek ara texdem tura, mi ur teshil ara teswiɛt dihin akkin i tlisa n tmurt-nneɣ. Nɛam, tagi nehḍer-d fell-as, yeɛni mačči yiwen ubrid, mačči sin, daymen tettɛawad-itt-id, maɛlic. Tameṭṭut ma tili terfed, tagi min bayn wigad, yeɛni di ccreɛ, iǧuz i wakken tettuẓam ara di snat lḥalat. Ma tugad f iman-is, ma tugad af ugrud-is, yeɛni af llufan-ines. Tura ma, yeɛni tekfa, yeɛni terba-d, terba-d, ad tuẓam. Mačči tura ad nwali est-ce que ad tefk, ad tessečč neɣ acu, nettat mazal-itt enceinte. La, mais, yeɛni, tessuṭṭuḍ, kada, iɛedda aggur, sin, tlata, rebɛa, ad tebdu, ad teɣrem ussan-nni, ur tuẓam ara. D aya yellan fell-as. D aya yellan fell-as. Ulac walu, yeɛni, wakken tura ur d-nenna ara, yeɛni, yeqqim aseggas neɣ sin, kada. La, fi lḥaqiqa, tagi tura tugad ɣef iman-is, tella, amek i qqaren, terfed, tezmer ṣṣeḥḥa-ines attan fi xaṭer, tezmer ma ad temmet, en cas, mačči am tin yessuṭṭuḍen, tin yellan lḥamila, tezmer ad des complications même ɣef tmeṭṭut. Fac tagi, lɛulama iǧuz i wakken ad tečč-it, amek i texdem tagi, ur tuẓam ara, mbeɛd ad tɣerm-it, ncallah, ur tesɛi ara lḥaǧa fell-as. Asteqsi wis sin n Ḥǧila, tenna-yak win ay yessirden ad iruḥ ad iẓẓal, ma d agella ulac acu yellan, ma d agella yennul lḥaǧa nniḍen neɣ ala? Tura ur nefhim acu yennal. Tura ma yella yennal lḥaǧa yellan ara naǧes, mačči d nnaǧes i yellan. Maɛlic, teṭṭfeḍ taɣawsa, tenna-d taɣawsa, teṭṭfeḍ taɣawsa, ur tesɛi ara lɛalaqa gar lwuḍu akked teṭṭfeḍ lḥaǧa. Lwuḍu-inek daymen iṣeḥḥa. Ula ma yella d nnaǧasa i tennaleḍ s ufus-ik, ad tessireḍ ifassen-ik. Hada ma kan. Walakin lwuḍu-inek daymen iṣeḥḥa. Kan ad iẓer yiwen belli ulac, yeɛni, ḥaǧa icudden gar lwuḍu akked ma tennaleḍ ayen inǧesen. Ma tennaleḍ ayen inǧesen neɣ yennul-ik-id, ilaq ad tekkseḍ. Ama lwuḍu-inek iṣeḥḥa daymen. Asteqsi wis sin dima n Ḥǧila, tenna-k snat tiyessetmatin dduklent, sɛant sin yimdukal, yiwet tsellem ɣef wayeḍ, wayeḍ tefka-yas kan labas neɣ tefka-yas kan afus, tenna-k seg imir-nni ttemčaqlalent, nettat i yesɛan lḥeqq. Tura, tagi d tamsalt, ilaq-as cwiya lweqt, cwiya n ufeṣṣel waqila, ha? Akkagi kan, yeɛni, ma yella tebɣa ad d-tehder ɣef lmuṣafaḥa, meqqar lmuṣafaḥa gar yergazen, tlawin, kan, wagi aṭas n lɛulama qqaren-d, yeɛni, d nniya i d-yettfeṣṣilen annect-agi, tfehmeḍ, ma yella yiwen ulac nniya deg wannect-agi lkulli, yeɛni, min bab, yeɛni, lkaraha, yukerrihun. Ma yella d lumuṛ nniḍen, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, d tamsalt, yeɛni, akkagi basiṭa, lɛulama, u d nniya i d-yettfeṣṣilen wala ḥaǧa nniḍen akteṛ, yeɛni. Tara ugur aṭas n uqerruy-is, annect-agi, ncallah. 11 d uzgen srid i Radio Tizi Uzzu, azwel n uɣmis n ttnaṣfa n wass sɣur Salem Xelwi. Ɛeslama-inek, ṣaḥ lɛid-ik. Zira samɛin, ad slan di yal tama taṣebḥit n wass-agi, azul u ṣbeḥ lxir fell-awen u ṣaḥ lɛid-nwen. 17 di Tubeṛ d ass igerṣan di ccfayat n ugdud azzayriyen, 52 iseggasen segmi d ameslay ɣef leǧrimat n tmurt n Fransa. Deg uɣmis ameslay akked umjahed Sarid Ḥmed i iḥeḍren di tedyant-agi, d ubeggen n wazal n 17 di Tubeṛ 1961 di tegrawla tazzayrit, akked Mass Farid Ǧawher d anemhal uselay n umjahed i wilaya n Tizi Uzzu. 75 tikkal i gren iman-nsen s rrbeḥ s usellek di sin n wussan n lɛid tameqqrant i iɛeddan, anda i d-ḍrant 10 n twaɣiyin iberdan i d-yeglan s xemsa imejraḥ. Mazal yid-wen dima di tedwilt tcerɛit, seg lmad ttnaṣfa n wass si Radio Tizi Uzzu. Nkemmel dima isteqsiyen, Mass neɣ Ccix Urbiɛ Ḥemmu, yesteqsa-d ula d netta, yenna-yak nesɛa yiwen d amẓallu di taddart. Yenna-yak mi ara d-nenṭeq ɣur-s tmeṭṭut, ad ixezzu, ad yessusuf, d acu d tamuɣli, Ccix Urbiɛ? Wallah, ar tamsalt-agi, amek i nettwali, d lḥaǧa, yeɛni, ur yellan ara di ddin-nneɣ, annect-agi. Tameṭṭut tesɛa azal meqqren di tneslemt, di tcerɛit. Ṛebbi sebḥanu yefka-yas azal, yeɛni, ameqqran. D nettat i d tayemmat, d nettat i d Kemmel awal-ik, a Ccix, kemmel. Lmer'a fi lḥaqiqa d nneṣ, mi qqaren d azgen n la société, n lmujtamaɛ. Annect-agi ur yellan ara yakk annect-agi. Wagi d leɛraf, mačči d ddin, mačči d tacerɛit, mačči. Keččini yemma-k, ad k-id-twali, tessineḍ ḥaǧa? Weltma-k, yelli-k, yelli-s n ɛemmi-k, yelli-s n xalti-k. Tagi d yelli-s n lmuminin. Yerna asmi d aẓas n mmi-s ad d-yiwen ad ixdem lḥaram. Ini-as: أترضاه لأختك؟ Ini-as: أترضاه لأمك؟ أترضاه ل، ini-as, ad tqebleḍ ad txedmeḍ ayen n diri i weltma-k, i yelli-k? Amek tagi nisa lmuminin, da Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tilawin tasent-d, ttḥewwisent ad hedṛent akked-s, ad qqiment akked-s, tessa-d yiwet tmeṭṭut yiwwas n wass, ifas afus-is akkagi, ini-k فطافت به الكعبة. Tewwi-yas afus-is i wakken, yeɛni ad d-tezzi s-is Lkaɛba lmucerrafa. Atan nnbi ucbiḥ amek yella. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tella tusa-d ɣur-s Umm Anas ben Malik, tettraǧu melmi ad d-yas ar Lmadina Lmunawwara. Tettraǧu-t. Iwakken ad t-twali. Atan nnbi ucbiḥ. Keččini ad tɛeddiḍ ɣef tlawin, tsellmeḍ fell-asent, ad sent-tiniḍ ma ḥwaǧemt ay aql-i dagi, kada, akkagi lmumen a yelli. Uged tilawin, uged irgazen, uged arrac imecṭaḥ, ur yetkebbir ara, d lmutawaḍiɛ, tḥemmlen akk medden, iwakken ad d-yefk un vrai visage de l'islam. Steqsi nniḍen, steqsan-d ɣef leɛcur, ma d agla yiwen yezmer ad yefk leɛcur i tmeṭṭut-is, neɣ ala? Tagi yeǧuz, atan tban, s yiwen ameslay mecṭuḥ kan akka, axaṭer tameṭṭut-ik, d keččini i d lwaǧeb fell-ak, iwakken ad tṣerfeḍ fell-as. Idan ad tṣerfeḍ fell-as, bessif fell-ak. Idan win waǧeb ad tṣerfeḍ fell-as, yeǧuz akk ad s-tefkeḍ zzakat. Yeǧuz ad s-tefkeḍ leɛcur. Ɛebdella, d aseqsi aneggaru kan, sin ɣer sin kemmel isawalen. Ini-ak ma d agella, lehṛ iruḥ i useqsi-agi. Atan maɛlic, yella ɣur-i aseqsi-ines. Waqila f iɛejmiyen. F iɛejmiyen i d-yuɣal, f iɛejmiyen, yenna-d d leḥram. Tura atan tura ad nǧaweb fell-as belli nenna-d, atan ukan nuɣal ɣer Lqur'an Lkarim, ad nuɣal ayat aṭas. Acu iǧuzen, ad nezlu. Ad nuɣal si ldi, acu iǧuzen. Llan trois sortes, tlata aṣnaf i yellan. Yella muqaren l-ibil, c'est-à-dire les chameaux, chamelle, chameau, ذكر neɣ أنثى, أنثى neɣ ذكر. Yella lbaqar, c'est-à-dire muqaren, yeɛni lmal ameqqran, muqaren kun izgaren, neɣ muqaren iɛejmiyen, neɣ tifunasin. U yella lmal amecṭuḥ, u muqaren, ama d axerfi, ama d tixsi, ama d aqelwac, ama atan tlata aṣnaf i yellan. Idan wagi ad ikkes ccek i uqerruy-is belli llan tlata laṣnaf. S wacu nḍeḥḥa, yak akka, yeǧuz di ccreɛ. S wacu nḍeḥḥa yeǧuz. U Ṛebbi sebḥanu ihḍer-d ɣef Lanɛam di Lqur'an Lkarim, s tasuret s lekmal-is, umi isemma Ṛebbi surat Lanɛam. U ihḍer-d di Lanɛam-agi, u lɛulama, lmeɛna-ines imusnawen, Lanɛam d wigad-agi muqaren, al-ibil, wal-baqar, wal-aɣnam. Tlata-agi n laṣnaf i yellan, idan kkes ugur i uqerruy-is wagi ad d-iseqsan Ɛebdellah, yeǧuz, ama d axerfi, ama d azger, ama d tafunast, ama d ayen i d-nedker akka, yeǧuz ulac ugur fell-as. Ad nkemmel isawalen, ɛelxir, lɛeslama. Ɛelxir fell-awen, mebṛuk lɛid-nwen. Tamerbuḥt lɛid-ik ula d kečč. Akken asteqsi akka d amecṭuḥ. Anɛam. Win ur nzilin ara di lɛid-agi, c'est-à-dire ur yexdim ara ṭṭḥan, yezlu ara izimer. Ruḥ kan ar Becri deg d-aksum, ma sin a ccix, yeɛni, d-ifk tafaṣil ɣef win ur nzilin ara, amek, les détails, yeɛni, bien comme il faut, amek, yeɛni. Win ur nḍeḥḥan ara, quoi. Akka? Yerbeḥ. Ṣaḥit, akken i ferḥeɣ. Ruḥ di lehna. Ṣaḥit. Asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Alo? Zemreɣ ad steqsiɣ ccix, alo? Atan ɣur-m srid a weltma, ṣaḥ lɛid-im, lɛeslama. Ɛeslama, u ṣaḥit lɛid-nwen. Tanemmirt a weltma, d acu d asteqsi-inem? Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef yemma. Atan ɣur-m, atan ɣur-m am d-isel. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir, am nessel, am nessel. Ṣaḥit lɛid-ik. Ɛid-k mubarak. Ad steqsiɣ ɣef yemma, ccɣel tekker-d zik, tettusu taksiwt n lfuḍa, u mbeɛd tesbex lmal-is, tẓalla, ulac d acu tettrusu. Après, kan-agi tenna-yi-d yiwet comme quoi belli ma ulac ad teṭṭfeḍ daxel, ṣafi, ur tewwiḍ ara ɣef tẓallit mi tettẓalla. Mbeɛd ccɣel, yeɛni, tettẓalla aṭas, tessenker deg yiḍ kulli, ccɣel tesɛa aɣbel. Ṣafi tenna kra ẓuɣleɣ ur kulli ur wwiḍ ara, xaṭer ulac teksiwt-nni kan, ulac daxel, ulac d acu tettrusu. Tfehmeḍ-iyi-d a ccix? Naɛam, nefhem. Dagi dɣa, kiki tfehmeḍ, ma ad tfehmeḍ, parce que fehmeɣ. Nefhem, nefhem asteqsi-inem. Tanemmirt a weltma. Alo, Ṣaliḥa, lɛeslama. Alo, ṣaḥit lɛid-nwen. Lɛeslama, Ṣaliḥa, d acu d asteqsi-inem? Lɛid-im d tamerbuḥt fell-ak. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, nekkenti d tigujilin, temmut yemma-tneɣ, ṣafi, tmesmina-agi. Aṭas iɛawed baba jwad, iselmeɣ, ini selmeɣ-kent, alli d lɛid, ur ttruḥuɣ ara ɣer-kent. D acu lḥukm i ccariɛa n wannect-a? Ulamma ulac acu txedmeḍ, tmeṭṭut toujours la yesbeyya tusa. Asma teḥdin, iselmeɣ, ur d-ihedder même pas, ur d-ihedder ara. Aseqsi wis sin, argaz-iw mxalaf d uxxam-nsen, toujours qqareɣ-as, hḍeṛ-as deg imawlan-ik mahma yakun. Après, netta yuɣal d imawlan. Nekk d temɣart-iw, mais yebɛed, Mi ruḥeɣ ad ten-ɣafreɣ, akken xaṭi, ur d-keččem ara axxam-agi-nneɣ, ur ttɣafar ara. Tfehmeḍ tura, a ccix. Hati d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tura acu i d-nniɣ lḥukm, surtout amɣar-iw, yettagwi-yi akk. Après, toujours qqaren-ak mačči lɛeql-is i yella, et pourtant di Fransa i d-yekker. Ur ẓriɣ ara, et pourtant d acu i s-xedmeɣ. Nniɣ, sawaleɣ-as a baba, ini-d ḥwaǧeɣ ad d-iniɣ baba, nekk yemma temmut acḥal dagi, qqareɣ-as temɣart-nni yemma. Ma ak-tini, maɛlic, ma ak-tini xaṭi, après nekk axxam-iw ur t-id-keččem, mais nekk interdit ad kecmeɣ axxam-nsen. Ma baba-agi toujours, ad sen-ssiwḍeɣ ur ḥetteb ara, ad nruḥeɣ ɣer-sen ur ɣ-iḥetteb ara, ad naweḍ ḥacakum, ḥaca qeddarkum, ad s-, tiqjatin, snat yid-nteɣ, nekk akked weltma. Ama di lɛid ad sen-ssiwḍ, même pas ad ɣ-d-ikupi, mi d-ssufent-aɣ, tura yuɣal-d ixef portable-is, tameṭṭut-is. Mmi-s-nni akka i ɣ-ixeddem baba, toujours, leɛmer ma nenna yir awal, nettqadar akken i d-tusa, ad d-yas baba-tkent. Toujours yekkat ijebbed ar iḍudan-is. Acḥal baba s-nni, watmaten-iw tettaddim taḥmaḍt tugma 12, atmaten-nni ur ken-ssufɣeɣ deg uxxam, ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Deg wasmi iɛawed zzwaǧ, ibeddel. Yani, pourtant les premiers temps, bien, après yuɣal ibeddel. Tura ad d-ɛyiɣ d at-yesmeḥḥeɣ. Hati acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Alo, azul. Alo. Ɛeslama Linda, ɛeslama, ṣaḥ lɛid-im. Ṣaḥit lɛid. Nekk d tinna i d-isawlen tura, ṣafi d yemma, acu i yebɣa ad d-yesteqsi ccix-nni, parce que la coupé, coupé. Wala ma nefhem a weltma. Tin akken i coupé tura, mi t-id-steqsaɣ ɣef yemma, est-ce que yefhem acu bɣiɣ ad s-d-iniɣ, neɣ ur yefhim ara? Nefhem, nefhem a weltma. Nefhem, nefhem. Akka, ṣaḥit ihi. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna. D ayen waqil isawalen, Sliman, ad nezwir s umezwaru, Ccix Burbiya, win ur nezni ara lɛid, yewwi-d kan aksum ɣer ubucri, yenna-ak d acu d-yewwi ad t-yexdem, s ttfaṣil yerna i k-d-yenna. Neṣṣaḥ tagi ur tesɛi ara mliḥ ttfaṣil, yeɛni, fiɣer, xaṭer tesɛa sin lumuṛ. Yenna-d win, yeɛni, iruḥ yuɣ-d kan aksum, ur yezli ara. Acu, yeɛni, d-yenna ccreɛ? D'abord, ilaq ad nẓer ccreɛ acu-tt l'uḍḥiya-agi, sunnatun mu'akkadatun. Akka lɛulama. Mačči d lwaǧeb, mačči d lferḍ. Ukan illa d lferḍ, ad s-iniɣ mubacaratan ad tawiḍ ddnub. Akka s-iniɣ, ad tawiḍ ddnub. Win yezmer ad yezlu ur yezli ara, ad yawi sseyyi'a, lmeɛṣiya i yexdem. Am win yeǧǧan lferḍ i d-ifreḍ Rebbi subḥanu s l'aya n Lqur'an, am tẓallit, am leɛcur, am Remḍan, ad t-yeǧǧ, s-iniɣ ad tawiḍ ddnub. Umeɛna mačči akka, ur yelli ara l'aya fell-as, l'uḍḥiya, ulac l'aya d-iqqaren, ilaq, ma yella ur tt-ixdim ara yiwen, atan ad yawi ddnub, ad ikcem ar times, kada. Ula ḥedd annect-agi fell-as. Yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tterɣib, tterɣib, yeɛni qqaren-d, ya ḥabada, ukan ad tettebɛem ssunna-agi n Sidna Ibrahim Lxalil, ukan ad tfehmem lmeɛna-ines. Tagi d ttaḍḥiya. D ttaḍḥiya i Rebbi subḥanu. Mačči d aksum, yeɛni, mačči d aksum. Ttihedder ɣef uksum, justement, l'uḍḥiya mačči d aksum. Rebbi ad d-iqqar, ad tḍeḥḥiḍ cwiya seg yedrimen-ik, ad d-tekkseḍ 3, 4, 5 millions-agi, amek keččini iḍelli tettḍeḥḥiḍ, ur k-d-taɣeḍ tilivizyu, ur k-d-taɣeḍ ḥaǧa n wexxam, ass-agi ad tḍeḥḥiḍ i wudem n Rebbi subḥanu, cwiya ad teččeḍ, cwiya ad tṣeddqeḍ, cwiya ad tefkeḍ i wigad i k-ittilin, cwiya akka, wagi lmeɛna-is d ttaḍḥiya, d ttaḍḥiya. Qqaren d asfel s teqbaylit. D asfel n ṣṣeḥ. Ɣef annect-agi, wagi d lmeɛna-ines. Mačči ad d-taɣeḍ cwiya n weksum. Win tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ ass-a, tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ azekka, tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ tous les pendant, yeɛni, les jours de l'année. Il n'est pas spécifié ass-nni, le jour-nni, ass-nni kan n lɛid. Non. Wagi d lmeɛna-ines d ttaḍḥiya. Lmeɛna-ines yiwen ad d-iḥyu yiwet n ssunna, sunnat l-anbiya, Nnabi amezwaru Ibrahim Lxalil. Win ur tt-yexdimen ara tura, ncallah ur yesɛi ara ddnub, mi yesɛa llawm ar lɛulama, yezmer ad t-ilum, ad t-ilum Nnbi ucbiḥ, ad s-yini Nnbi ucbiḥ, ad s-yini keččini lmefruḍ d ineslem, ad tiliḍ, yeɛni, ad d-teḥyuḍ kra n ssunna-nni-inu akka, ccɣel ama d-yaḍ yiwen, ad txedmeḍ une morale, voilà, c'est à peu près c'est ça. Llawm, yulam yawm lqiyama. Win yettaǧǧan akk ssunna lmu'akkada, ad yettaǧǧa Ṛṛasul ad t-ilum. Ma tayɣa ad t-ilum? Mačči axaṭer-nni d ssunna-ines, axaṭer laǧer aṭas, laǧer i yesruḥ. Yezmer ad yawi laǧer aṭas, azekka, ama d tlumeḍ iman-ik. Sin ya, ukan ixdem lḥaǧa-nni. C'est la même chose win yeǧǧan, matalan, taẓallit n lefjer. Lefjer, matalan, neɣ ur tẓalla lewter. À peu près, c'est la même chose. Yawm lqiyama, sin ya, ukan, win laǧer aṭas i yeǧǧa. Afag Ṛṛasul ad t-ilum, sin twalaḍ amek? Ukan txedmeḍ ssunna-nni, tili ass-agi tesɛiḍ aṭas, aṭas n laǧer. Tili Rebbi yekkes-ak sseyyi'at. Win yezlun, Ṛṛasul yenna-d, uqbel ad yaweḍ ddem-nni, idammen-nni ar lqaɛa, Rebbi ad s-yemḥu akk sseyyi'at. Ata, yeɛni, ayen ilaq ara d yiwen ad s-iruḥ, wayen kan twala ad iɛedda, ɛla kulli ḥal. Wagi i yiseggasen ad d-ileḥḥun, ncallah. D lmeɛna i yiseggasen nniḍen di lehna. Ncallah. Yiwet, d Linda Ɛdik, testeqsa-yaɣ-d ɣef yemma-s, tenna-k mi ara teẓẓal tettlusu kan taqendurt neɣ takessiwt n lfuḍa, tettlusu ara lḥaǧa daxel, ma d agla yeǧǧuz neɣ ala? La ṣṣeḥ, tura nekni, taẓallit, ilaq ad s-nefk cwiya lxuṣuṣiya kter. Llebsa, ilaq ad tili, lɛulama, ɣir ceffafa, ur ilaq ara ad tili transparent ar daxel. Iwakken taẓallit ad tili tṣeḥḥa, n ṣṣeḥ, ilaq ad yili, yeɛni, takessiwt-agi, la ḥaǧa daxel, iwakken ur tili ara transparent, ur wala ara tafekka n tmeṭṭut neɣ n urgaz, yeɛni, ilaq ad yili pas transparent, ad yili ḥaǧa ar daxel, yeɛni, tesɛa lḥeqq tagi, iwakken ad tili taẓallit, yeɛni, tṣeḥḥa, yeɛni, ni lḥaǧa-agi, yella mumkin ḥaǧa ixfifen. Lha teṣra, surtout d taẓallit, axaṭer tagi, kan yeɛni ar berra, surtout d-qqar tẓalla deg yiḍ, kada, ur qqar ara ad tcukk, axaṭer ccekk ur yelha ara. Di lɛibada ilaq ad tekkseḍ ccekk. Anda yella ccekk ad tekkseḍ, ad terseḍ, yeɛni, kif tura libas, yeɛni, ay ilin ur d-yettweṣṣaf ara, ay ilin, yeɛni, akka meqbul. Ha? Meqbul ur tẓalleḍ, ncallah, mbeɛd, ma yebɣa d azɣal neɣ acu ad t-yekkes yiwen, ad t-yekkes, maɛlic, yeɛni, wakin di tẓallit, yelha ad nefk cwiya lɛinaya, leɛnaya kter. Aseqsi kan uqbel aneggaru, tmeṭṭut-agi ɣ-d-isawlen, temmeslay-d ɣef uxxam n urgaz-is, tenna-k ur temsefham ara akk yid-sen, mačči akken ugint, temmeslay-d daɣ ɣef baba-s, tenna-k ar ass-a n wussan ur ɣ-yeḥsib ara, zik i temmut yemma-s, tenna-k akken kan i s-d-tenna tmeṭṭut-is akken, d acu d tamuɣli-k a Ccix Rafael? Ṣṣeḥ, tagi tettemcabi ɣef tin akken i iɛeddan zgelli n ṣilat ṛṛaḥim, yeɛni ulac lferq ameqqran gar-as. Safi, axaṭer tawacult deg uxxam, tagi dɣa atan d zzyada ad d-ternuḍ, normalement ulac ur ixeddem ara lferq, rubbama yiwen ilaq ad ibeddel. Tfehmeḍ, ilaq ad ibeddel, yeɛni, ama ar tmeṭṭut-is, ama f imawlan-is, ama f dderya-ines, ama, yeɛni, tigi d uguren i yettilin, yeɛni, deg yexxamen. Tura, lmefruḍ yiwen, tenna-d, yettsellim dderya-ines, tenna-d, ur-agi kul, yeɛni, d uguren i yettilin, yeɛni, mačči d yiwet, mačči d snat, yeɛni, rubbama yiwwas ad as-d-nxeṣṣeṣ akkagi lweqt aṭas, nehder ɣef temsalin-agi, ncallah. Mazal-aɣ dima yid-wen, tedwilt n tcerɛit akken ma d tneṣf n wass. Asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41. Alo. Alo, ṣbaḥ lxir. Ɛeslama weltma, ṣaḥ lɛid-im. Ṣaḥ lɛid-nwen. Bɣiɣ ad ṭerḥeɣ sual i ccix n, Naɛam. Ad iniɣ sual. Atan ɣur-m, atan ɣur-m a weltma. Alo, ṣbaḥ lxir, ṣaḥ ɛidkum. Ṣaḥ ɛidk. Ṣaḥ lxir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef ṣilat ṛṛaḥim, tura nekni nesɛa yiwet gma-tneɣ, nekni tmenya taracin. Umbeɛd, gma-tneɣ agi iɛuq bezzaf baba. Dernièrement, yeṭṭef-as deg yiri-ines, tiqerfet-id iṣurdiyen bessif. Tura nekni nebɣa ad nẓer amek ad nexdem tura mi nruḥ ad nɣafer imawlan-nneɣ, est-ce que nruḥ akk axxam-is, netta yezweǧ, yesɛa arraw-is. Est-ce que nruḥ neɣ ur nettruḥu ara? Ay, ṣaḥit a ccix, Rebbi iɛawen, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna. Samira, lɛeslama. Alo. Lɛeslama-inem. Ṣaḥ lɛid-im a Samira. Alo. Ur d-tsell ara. Asiwel nniḍen, 26 22 90 44. Alo. Tizi Uzzu. D ṛṛadyu Tizi Uzzu, sexsi ṛṛadyu-nni-inek. Anɛam? Sens ṛṛadyu-nni, ma ulac uɣilif, tesleḍ kan akka ssawalen tilifun. Ṣaḥit a weltma, ṣaḥit a weltma, ṣaḥit a weltma. Ṣaḥit. Ssalam ɛlikum. Ssalam. Ɛeslama-inek, ṣaḥ lɛid-ik. Ṣbaḥ lxir a weltma, ṣbaḥ lxir a ṛṛadyu Tizi Uzzu, ṣbaḥ lxir a kra ixeddmen dinna, a kra ama d ccix-nni, d wid iqeddcen akk dinna. Bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ a weltma, ad seqsiɣ ccix, n ddin, tcerɛit tineslemt. Ayen yeɛnan tameslayt-agi n lɛid ameqqran. Am akkagini, d-usan kra n lfatawa tajdiṭ, ara d-iqqaren tzemreḍ ad teẓyuḍ uqbel s yiwwas, s yumayen n lɛid, neɣ tzemreḍ ad teẓyuḍ mbeɛd s yiwwas, s yumayen mbeɛd lɛid. Ahenṭara d ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil, neɣ d ayen i d-yusan d ajdid. Nebɣa ad nwali, yeɛni, aql-aɣ nekkni, beɛḍ lɣaci, xedmen kra n lfitna. Fitna, tekker kra n lfitna di beɛḍ di nnaḥiyat-agi-nneɣ, n tudrin-agi-nneɣ n Leqbayel. Kra k-iqqar tacerɛit tineslemt tazedgant, ara k-qqaren tzemreḍ ad teẓyuḍ qbel taẓallit n lɛid, qbel lɛid tameqqrant s yumayen s telt ayyam, kra k-iqqar tzemreḍ ad teẓyuḍ mbeɛd. Ma ara nesked nekkni ɣef tnaṣlit-nneɣ, ɣef tjaddit-nneɣ, ɣef leɛwayed-nneɣ tineṣliyin, aw tameslayt-nneɣ, ddin-nneɣ azedgan, d-iqqaren win ara yeẓlun uqbel lɛid s tettusemma ara d ssunna. Naɛam, d akcem kan i yezya. Walakin ayen akka ɣ-d-yusan, aha, nṭala-t-id ccix, aɣ-d-hedrem ciṭuḥ, ma iṣeḥḥa wannect-agi ɣ-d-yusan akka d ajdid. Naɛam. Semḥet-iyi, aɛṭini ɛin Ṛebbi, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, u sala ɛid-nwen. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ lehna. Ibna Ṛezqi, lɛeslama Ṛezqi, ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-nwen, azul fell-awen. Bɣiɣ kan ad d-steqsiɣ ccix. Naɛam. Ɣef lfatḥa, win ad d-ixeḍben akka ad d-nini, ad iqqim aseggas akken ad yezweǧ i lkulli. Ɣef lfatḥa-agi, est-ce que ilaq ad tt-iɣer tura akkagi, melmi ara yawi imawlan-is, neɣ ad iqqim almi d ass aneggaru? Yerna d acu lḥukm? Xaṭer tura tani la tilifun i lkulli, yiwen yebɣa ad ikkes akk ccek ɣef annect-agi, ma tzemrem ad tfehmem. Ɣef lfatḥa-agi. Ur nefhim ara mliḥ ya Ṛezqi, ma ulac. Tilifun, acu la, aseqsi n tilifun-agi? Ur nefhim ara. Nɛedda ɣef qiraat lfatiḥa, ad d-ɣreḍ lfatiḥa melmi ad txeḍbeḍ taqcict. Tagi nefhem fell-as, nefhem. Wis sin, aseqsi wis sin ɣef tilifun-agi, acu yebɣa ad d-tiniḍ? Alo? Ini-ak tura yella tilifun, ur fhimeɣ ara, la, ma, ur nefhim ara ya Ṛezqi d acu tqesdeḍ tilifun. Nniɣ-as, ɣef qiraat lfatiḥa, yiwen melmi ad ixḍeb akkagi taqcict, est-ce que ad iɣer akkagi melmi ara yawi imawlan-is tura, neɣ ad iqqim akken aseggas melmi yexdem tameɣra, almi d ass-nni n tmeɣra ay iɣer lfatiḥa-nni? D aya kan ya Ṛezqi, ṣaḥit. Ah, ṣaḥ. Ruḥ di lehna. Asiwel waqila aneggaru. Alo. Alo, asiwel aneggaru. Ṣaḥa fell-awen. Ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-nwen merra. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, ccix, ɛawed tagi n Buzri, neɣ ẓriɣ anwa i yellan, ur s-sliɣ ara. Burbiya. Burbiya. Axir a ccix Burbiya, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-ik mubarak, ncallah. Id-teqsim, teqsim tẓallit, sɛiɣ teqsim, sɛiɣ lweqt tẓallit, nekkini xeddmeɣ, zmireɣ akka, sliɣ i tilivizyu, ur ttgeɣ ara ntẓalla. Xaṭer kan kkreɣ, ur ttɣaleɣ ara tguni. Xaṭer sani i teddun, ur ẓriɣ ara ma sɛiɣ ddnub f annect-agi neɣ ala. Yeɛni xeddmeɣ, des fois tẓallit yiwen ur tt-id-ḥṣiɣ alamma d tameddit, sdukkuleɣ akk kulli. Ḍhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, sdukkuleɣ akk, est-ce que teqḍiyin neɣ ala? Est-ce que wis tlata, nekkini akka ma sɛiɣ akka ixaḍeɣ akk d urgaz-iw, c'est-à-dire ki xeddmeɣ, donc xeddmeɣ lbuɣuc-nni deg ucebbub-iw. Est-ce que da, ma xedmeɣ ucaf nniḍen, amek ilaq ad cucfeɣ, amek? Ilaq ad iliɣ seg ucebbub, ma texṣa kan le cuir chevelu neɣ amek? Ur nefhim ara ma aseqsi aneggaru. Ɣef tẓallit, neɣ ma xalḍeɣ argaz-iw. Safi, ilaq ad xedmeɣ lwuḍu, nekkini ur zmireɣ ara, parce que xeddmeɣ lbuɣuc-nni deg ucebbub-iw, xedmeɣ l'abonnement à la coiffeuse. Ẓriɣ ara amek ad xedmeɣ, amek ad cucfeɣ, bac, est-ce que lexṣar ucebbub-iw kan, neɣ ad xedmeɣ merra, bɣiɣ ṣṣeḥ, les renseignements ɣef ccɣel. Merci beaucoup. Tanemmirt tameqqrant. Ruḥ di lehna. Ad nerr s iseqsiyen-agi ineggura, ṣṣbeḥ-agi, Ccix Burbiya. Teɛreq-iyi-tent weltma-tneɣ neɣ i d-isawlen. Yenna-yak yiwen, yiwet tmeṭṭut i d-isawlen, tenna-yak nesɛa yiwen weqcic gar tmenya teqcicin. Yenna-k sya ɣer da iḥerres baba-s, ma ɣef yedrimen, ma ɣef wayen nniḍen. Yenna-k, tenna-yak tura deg lɛid, neɛweq mi ara nruḥ ad nɣer, ma deg ners axxam-is, xaṭer yesɛa axxam s warraw-is, neɣ ala? Tagi atan nehḍer fell-as. Ṣilat ṛṛaḥim-agi, nezmer ad s-nini ad tgezmeḍ, acu s-yehwan ugur yellan, ad tẓureḍ. Ma yella ugur amecṭuḥ, ad yuɣal ad yekkes. Ma d ugur ameqqran, ad yenqes. Ma tzureḍ, ala yenqes, la yenqes. Yezmer ad k-id-iwet yiwen. Ma yella truḥeḍ ad t-id-tzureḍ, ya teqriben min mustaḥil ad k-id-iwet s aqerru neɣ kan. Ur teẓriḍ amek? Tura akka, tura akka ad d-nini belli daymen yiwen ad d-yawi yelhan. Ya lɛali, ncallah, ad d-iẓur, ncallah. Ur s-neqqar ara ad tgezmeḍ iẓuran abadan. Ẓur-iten-id, ncallah, u Rebbi, ncallah, amek aql-ak deg ubrid, awi-d nniya yelhan, u dɛu Rebbi, ncallah, ad ifteḥ ulawen, i wakken ad izzig s wacu yelhan ara, ad ruḥen lbaɛḍ, lḥaǧ leḥsab, lḥaǧ yelhan ara, ncallah, ad fetḥen, u Rebbi ad yetqebbel, ncallah, zziyara, ncallah. Ncallah. Yenna-ak, aseqsi-agi ɣef lɛid tameqqrant, ma d agella tzemreḍ ad tezluḍ uqbel s yiwen wass, neɣ umbeɛd s yiwen wass, yenna-ak d lḥaǧa tajdidt tura ɣ-tt-id-wwin, d acu d tabalit? Tagi, yeɛni, tamezwarut, yeɛni, gma-tneɣ-agi xas ad yekkes aɣbel, yeɛni, ulac lḥaǧa i d-yusan d ajdid deg wannect-agi. Ma yella d lḥaǧa uqbel, wagi yeǧuz ara lɛulama yakk. Ur yeǧuz ara ad tezluḍ uqbel ad yekfu limam taẓallit-ines, ad yezlu, ad zlun medden. Nekkni ad netbeɛ limam, ma yekfa limam, ad nruḥ ad nezlu. Akkagi i tella di tneṣlit, di tcerɛit. Ulac ḥaǧa i d-yusan ajdid deg wannect-agi. Ulac win d-yinin yeǧuz uqbel. Win ad d-yinin yeǧuz uqbel, atan yeffeɣ ubrid wagi. Amek i d-yenna, amek i d-tenniḍ a gma-tneɣ, iṣeḥḥa, d awal iṣeḥḥan. Llan wigad yesɛun sin, ccix, zlun yiwen uqbel? La, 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 uqbel ulac. Ulac, d win yezlun uqbel, ur yesɛi ara lɛalaqa deg l'uḍḥiya. Wagi d aksum, amek i d-yenna. Ama yezla limam, yekfa taẓallit, yekfa lxuṭba-ines, ad ruḥen medden s ixxamen-nsen, ad zlun. Ama mbeɛd, wagi maɛlic. Maɛlic, yeɛni wagi yella si zik, mbeɛd, yeɛni ma yella tmeddit-nni, neɣ ur d-yusi ara, neɣ yettu tizlit azekka, wagi maɛlic. Une fois, yeɛni iɛedda, lmuhim mačči uqbel. Ama mbeɛd, maɛlic. Ya, l'essentiel, iɛedda taẓallit-nni n lɛid, yeǧuz mbeɛd. Wagi ulac deg-s fell-as, yeɛni. Rezqi ad iseqsen ɣef lfatiḥa, yenna-k ma txeḍbeḍ taqcict, ma d agla ilaq ad txedmeḍ din din kan, neɣ ad terǧuḍ alma Tura ma yella nefhem, yebɣa ad yehder ɣef lfatiḥa, yeɛni lɛaqd, meqqan ɛaqd zzawaj, yeɛni ad yejmeɛ, yeɛni meqqan les témoins, ad yawi, yeɛni limam, yakk ad xedmen, wagi, yeɛni, ar lɛulama yelha kul ma yella qrib d zzawaj, yeɛni ad tili. Walakin ur yettṭewwil ara yiwen, amek i qqaren, de préférence. Ur yeɛni ad yexdem tura lfatiḥa, ad yerǧu sin, tlata iseggasen i wakken ad teddu, alors que lfatiḥa yexdem-itt. Yeɛni zik, d l'aɛraf, yeɛni c'est des traditions. Llan kra, akini nekkini ur xeddmeɣ lfatiḥa, alamma kan qrib ad teddu. Azekka ad teddu, ass-agi ad yexdem lfatiḥa. Wagi c'est une tradition, c'est pas une obligation. Yeɛni ccreɛ mačči obligé yexdem akka. Mačči obligé. Umeɛna, lɛulama de préférence, ya xir ur yettṭewwil ara gar umeqqran, yeɛni tameɣra, akked lfatiḥa, ur yettṭewwil ara. Xaṭer tettuneḥsab dayen, tameṭṭut-is. D tameṭṭut-is, axaṭer yeqqim-d kan ad tt-yawi. Fac ilaq ad iḍewwel yiwen i wakken ad tt-yawi. Yeǧǧ sin, tlata iseggasen, non. Llan kra, akini maximum une année, maɛlic. I wakken le temps-nni ad ttwassnen mliḥ, ad d-tas la famille, kada, ila ɣir dalik, ilaq ad tṭewwel, axaṭer ttbanen-d merra kra n wuguren di lweqt-nni, alamma tafeḍ yuɣal ar deffir urgaz, neɣ d tameṭṭut ad yuɣal ar deffir, neɣ d imawlan, ad ilin des petits problèmes akkagi gar les deux familles, mbeɛd ad uɣalen ad gezmen kulci. Ɣef wacagi, yeɛni, des fois, il vaut mieux, yeɛni, ma qrib ad tt-id-tawiḍ, yexdem yiwen lfatiḥa, walakin ma yella yexdem-itt uqbel, yaǧuz, ulac deg-s, yeɛni, di ccreɛ, ugur, ulac deg-s ddnub, ulac deg-s, ur d tameṭṭut-is, ulac, yeɛni, fell-as. Aseqsi aneggaru, d weltma-tneɣ i d-iseqsan ɣef tẓallit, tenna-k ur zmireɣ ara ad ẓalleɣ lefjer, xaṭer txeddem, tenna-k imi txeddem daɣen tesdukkul-it akk tameddit, ma d agla taweḍ-as neɣ ala. Tis tlata ɣef le brushing akked Ṣṣeḥ, tagi tlata iseqsiyen i d-tenna. Tamezwarut, ṣṣbeḥ, tenna-d ur d-ttekkireɣ ara ṣṣbeḥ. Xas ur d-tekkireḍ ara i tfejrit mliḥ, mi tzemreḍ ad d-tekkireḍ uqbel cwiya. Surtout tura atan ur yettedden, ad twaliḍ yettedden ɣef 5:15, yeɛni, bɣiɣ ad m-iniɣ ma yella yekka-d ɣef 5:30, maɛlic, ɣef 6, maɛlic, 6:15, maɛlic, maca ur d-yenqir ara yiṭij. Ilaq ad nẓer belli ma yella neẓẓul uqbel ad d-yenqer yiṭij, nesɛa laǧer aṭas. Ɣef wacu ilaq ad tseǧǧ, yeɛni, taẓallit-agi tura, alamma, yeɛni, tekker-d, ma d ur tettẓall ara ula ma yella tekker-d. Cina ad ternu ad tt-ǧǧeɣ i tmeddit. Ala, mi d-tekkreḍ ad teẓẓalleḍ. Tekkreḍ-d ɣef 7 ẓallit, ɣef 6:30 ẓallit, ɣef 6:45 ẓallit. Tagi ur tesɛi ara lɛuder deg wannect-agi. Ṣṣbeḥ-agi déjà ur tesɛi, ulac ara lɛuder. Ilaq ad iẓẓall yiwen uqbel ad iruḥ ɣer lxedma. Ilaq ad iẓẓall uqbel ad iruḥ ɣer lxedma. Ma yekker di lweqt-is atan, ma ur d-yekkir ara, mbeɛd. Lweqt-is mačči d 5 dqayeq. Lweqt-is alamma yenqer-d yiṭij. Wagi d lweqt akk i yesɛan laǧer aṭas ɣer Rebbi sebḥanu. Lfeǧr uqbel ccuruq yesɛa laǧer. Tura ma di lweqt-nni swaswa, swaswa, laǧer aɛḍam. Wagi ur t-nettaǧǧa ara, yeɛni, alamma d tameddit. Aseqsi wis sin, tenna-d tiẓulla tesdukla. Ur yeǧuz ara tesdukleḍ. Rebbi yenna-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Efk-as Rebbi lweqt. "الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. الصلاة في وقتها خير مما طلعت عليه الشمس." Taẓallit di lweqt-is. Rubbama ad nesdukkel ṭhur akked lɛaṣer. Rubbama ṭhur d lɛaṣer, neɣ lɛaṣer ṭhur, mumkin. Awqat-agi presque kif kif-iten, ur nesɛi ara ddnub fell-asen, lɛulama aṭas. Walakin mi newweḍ s axxam, ilaq lmeɣreb lɛica akken ad d-iqqimen. Ṭhur lɛaṣer, ilaq ad iwali win ad t-iẓẓul. Neɣ ad iẓẓal ṭhur lɛaṣer uqbel lmeɣreb. Qbel ad d-yas lweqt n lmeɣreb. Akkagi ad iwali yiwen, kul yiwen ad iwali amek ur tt-ittaǧǧa ara ɣef tikkelt, ur yeǧuz ara akkagi. Mačči d taẓallit-agi. Ɣef tikkelt akk akkenni, ala. Une journée tesɛa xems ṣalawat. Ad, yeɛni,